West Karbi Anglong Kheroni Southern Range Forest keparlo Phelangpi Bey arong, Teron arong, Pator arong ahidi Chiti niphai 25 ajo ningve isivetsi chiri 39 adang asok ingnam a-ingnar chopidet. Ajir kedingkloi pen mate chiklo ejon dokailo ingnam a-ingnar tebok terai PGR VGR alongle along nok ajo kedoklung ajok nini nithom aphrang pen Bogoraighat malom nangkelut pangchengsi Phelangpi an nangkele pen ejovet pen chiri 39 adangpi asok chopidetlo. Labangso along rit ahemphu atum kaningje ateng ke adap porphai 8 anta forest asaikhi atum humri damdelang pusi pherangke atum aphan karju ahut nangpachinidun. Porphai jirlo lo, baji 12 aphi ladak Phelangpi ahavar along lo, amatsi jon 30 bak do, mala habit a-ingnar vang amatsi penang ladak jongjung kachotiki methang alongle along kacho-e asok abangke non chorot longpo dokdok apor ahut abang kanahok pu abang ningduk thedung dolo. Si labangso jon 50 sose labangso a-ingnar kevang pen kapanahok abangke tuve la ghonta 2 angbong latum laso kakhuruk pen abangke avenai sita chiri 35 pen chiri 40 angbong ahidi abangke kanahok abangke theklonglo. Lasi ningduklo, lasi labangso aphuthak non apor an pusitame ladak marat saikhi kelang atumlo, Forest Department atum ahin pen dak nelitum along nangkahumri pu lason abang theklonglelang. Lapen tuve apor an pusitame kadokave ladak arat atum abangke lapu hangjo hanghai si dolo, sita laso angbong pusitame alangtum nangchelangrai nangbirta dunnai pulo sita tuve abang to jirlo phirlo amatsi vangvedetlo. Sita non adap non pu non apor anlo pusitame department atum ahin pen thangnat ladak nangkahumri pine puta nelitum theklonglelang. Lasi department atum abangke lasonlo neli pen kipu kangtung abangke jongsi alanglitum ladak la kehung apor hu jongsi a-ok apran kopine a-ingnar aphan jongsi mane kasiksak dokok pute halaso apor hu abangke rat atum aphan mane ekdom kaprek kaprek alam pen alam kapadoji aphan kamatha atum ilitum thekdun longlonglo. Sita pini ladak chotiki chopijo arat atum along pini ake-ongdung alongle phelang along laso kheti kanahok pen abangke pini anta kethur amek prang vangvelang. Lasi labang ningduklo. Chotiki dun chom do he chiri 10. Laso dak abangke la nanglitum ta theklonglo mati di. Amatsi ladak abang patta bi-ikdetlo. Kerat longji aphan ke avedetlo ke thek-ik longphronglo ke je. La-anchotlo he. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.